Stadion Kabupaten Bekasi. Seperti inilah detik-detik saat angin puting beliung terjadi di Desa Sertajaya, Cikarang Timur, Kabupaten Bekasi. Kuatnya angin yang disertai hujan deras ini membuat atap tribun barat Stadion Wibawa Mukti Cikarang mengalami rusak berat. Tak hanya itu, angin yang terjadi juga merobohkan belasan warung pedagang serta patung golok yang merupakan ikon Kabupaten Bekasi yang berada di sekitar Stadion Wibawa Mukti Cikarang. Sejumlah warga di lokasi mengatakan di tengah hujan turun, tiba-tiba angin berhembus kencang dan langsung menerjang semua bangunan di lokasi. Ya, cuman ini ya benar-benar beda gitu anginnya. Begitu habis hujan kecil-kecil, tiba-tiba angin datang gitu, sampai atap stadion pun terbang gitu, atap stadion. Peristiwa angin kencang ini juga sempat membuat warga dan pedagang di lokasi panik dan berlarian menyelamatkan diri. Beruntung, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa angin puting beliung tersebut. Dari Kabupaten Bekasi, Didit Junaidi, iNews, melaporkan. Dari arah barat, dari arah kulon.